Angni garini pollution expire ong·jokchim. Uni gimin anga 10,000 fine gamana batede, pollution-kon tangka 100, 200 bon·e taripilon namgen ine mingna chanchiaha. Aro anga pollution testing center-ona re·angaha tarina gita. Jeon pollution certificate tarienga ua biapona. Pollution certificate tarina aganon uno taritimgipa agent angna indake aganaha. Tangka 500 fine nanggen ine. Maina niamara donga, salsaba ba salgniba nang·ni pollution certificate fail ong·bo ba lapse ong·bo, uni fine de fine 500-de dongtela, ukode anga an·tangba ma·sia. Bini angna 500 fine donga ine agananina anga uko ge·etaha ba aganaha, de ka·atbo, 500 fine donga, mamungba ong·ja, angaba niamko ma·sia ine mingna biko didiaha ba ge·etaha ka·atchina. Unon ua agent angko agana, na·asa ka·bo, maina ua fine-kode ba payment-kode angkosa online ka·china bia agana ba ge·eta. Anga sing·aha, anga online payment ka·a ong·ode, anga ia pollution-koba mobile phone-o online ka·na man·genma ine bichi sing·aha. Unon ua agent aganchakaha angna, oe man·genba nang·ni mobile phone-oba online ka·na. Uni ja·mande anga nokona re·baenba an·tangan an·tangni mobile phone-o online ka·jok. An·tangtangni mobile phone-o pollution certificate-ko maidake online ka·gen uni bidingo na·simang uina ba ma·sina sika ong·ode, ba na·simangba an·tangtangni phone-rango ka·na sika ong·ode, na·simang ia video-ko skip ka·gija bon·e chakchike nina jotton ka·bo, jedakode na·simang ui ma·sienba na·simangba an·tangtangan an·tangtangni phone-o renewal ka·emna jakkalna man·a gita. Hello, hai, rimchaksoa changsatai, ia angni gitalgipa video-na, jekon na·simang nienga angni YouTube channel Car Point Tech. Skanggipa Chrome browser-ko open ka·bo. Na·simao Chrome browser dongja ong·ode Play Store-niko download ka·e ra·bo. Chrome browser-ko open ka·ani ja·man indake interface ong·gen. Uno na·simang type ka·bo, parivahan.com aro search bar-o search ka·bo. Unon indake open ong·skagen. India-ni nisan ba flag donga, uko nikenga. Uni ka·mao Parivahan Sewa ine sea donga. Uko click ka·bo. Unon na·song indake interface ong·ako nikgen. Kosakchi jakasio ia three dot ba three line nikenga. Uno click ka·bo. Indake option mesokgen. Na·simang uko scroll down ka·e nibo. Unon ka·mao PUCC ine seako nikgen. Uko sikdepbo, uni full form ong·a Pollution Under Control Certificate. Uko click ka·ani ja·mande indake open ong·skagen. Jakrachi ia box-ona donga, uko click ka·bo. Unon indake option bang·e mesoktaigen. Uko na·song online services-ko sikdepbo. Online services-ko sikdepon uni ka·mao line gittam ba line bri dakemna sea donga, dark ong·ene, andale name dake nikja. Indiba name nia ong·ode uko seako nikgen. Uko na·simang uno sikdepna jotton ka·bo. Ua dark ong·e segipako name dake niode, Vehicle Owner Online Payment for Expiry PUCC ine sea donga ba donggen. Uno PUCC certificate ine sea donga, uko click ka·bo. Click ka·ani ja·man indake open ong·gen. Gnigipa number-o. Ua dark ong·e nikgipani gnigipa line-o na·simang sikdepbo. Indake open ong·ani ja·man na·simang ia skanggipao na·simangni garini registration number-ko fill up ka·bo ba gapatbo. Ka·magipao na·song nikenga ua captcha-ko, uko gapatbo. Uan nikenga gita na·song ugitan apsan gapatbo. Dal·gipa, chongipa dake ua maidake seachim number on·a. Uarangko name dake apsan ong·en gapatna jotton ka·bo. Uni ja·man check fine details donga, ka·mao uko click ka·bo. Unon indake open ong·gen. Aro gari registration number, gari nokgipani bimung, existing PUC valid from existing PUCC valid up to date, uarangko nikgen. Uni ja·mano na·simang fine advance amount payable 500, Uko nikenga uan 500 fine donggipako. Uni ka·mao pay amount donga, uko click ka·bo. Uni ja·man indake show ong·gen. Payment gateway. Uno select payment gateway donga, uko click ka·bo. Unon eGratis ine nakatgipako select ka·bo. Uni ja·man terms and condition uko poraina sikode na·simang poraina man·gen. Poraiani ja·man ua box chona donga. I accept terms and condition ine segipao gitchak rongchi uko tick ka·bo. Uni ja·manode ka·mao continue donga, uko sikdebatbo. Uni ja·mande indake interface ong·gen. Scroll down ka·bo, payment option-ko nikgen. Uno option ong·gen, na·song maigita payment ka·gen, payment mode, internet banking, payment across, bank counter, cash, cheque, uandake mesokgen. Ia bank selection-ko nikenga na·simang, uno select bank dakchengbo. Na·simang na·simangni bank-ko select ka·bo, na·simangara my bank-ko. Ka·mao ia agree mesokenga, agree-ko na·simang sikdepchengbo, uni ja·mande proceed for payment uko press ka·atskabojok. Unon indake nakatgen, assamegratis.gov.in says your GRN number is ine number sea donggen. Note down your GRN number for future reference. Angni garide Assamni gari ong·ani gimin indake nakata. Uni ja·mande na·simang OK-ko nikenga, OK-ko press ka·atbo. Unon indake bank-ni nakatskagnok, "Thank you for choosing Axis Bank for your payment. Please select channel to proceed." Ka·mao nikenggipako pay select ka·bo na·simang. Uni ja·mande indake nakatgen, Axis Bank, government receipt and account, payee name, biming donggen, bimingko anga mesokatjaenga, date, GRN number, department transport, uandake nakatgen. Na·songde net nama ong·ode, na·simangna name daken mesoknaba donga. Da·o aro scroll down ka·e nia ong·ode, na·simang iano terms and condition donggen, uno na·simang tick mark ka·bo. Ka·mao na·simang payment option donga, uko choose ka·na man·gen. UPI, credit card, debit card, internet banking, Visa, Master aro RuPay ine sea donga. Angade ia ka·magipa RuPay-ko select ka·gen. Uni ja·man payment amount nakatbagen, pay using debit card, dakemina iara card number, card number na·simangni ATM card, debit card uanango donga, uko gapatna nanggen. Expiration date, CVV number, dakemina month, year, uarangko gapatna nanggen. Dakemina ia ka·magipade card holder name-ko gapatna nanggen. Uni ja·mande make payment dakna nanggen. Make payment dakani ja·mande OTP sokbagen, ua OTP-ko iano fill up ka·emina make payment dakataina nanggen. Na·simangni debit card, credit card ba bank account-niko tangka kateha ong·ode indake success ong·e mesokgen. Uni ja·mande na·simang pollution certificate-ko print out ka·e jakkalna man·gen. Ma·sigenokma da·ode ripengrang, maidake online ka·na nanga na·simang ia pollution certificate-kora na·simangni an·tangtangni mobile phone-rango. Anga ka·donga aro bebe ra·a, na·simang da·ode ia an·tangtangni mobile phone-rangon pollution certificate-ko renewal ka·e jakkalna changgnok ba man·gnok ine mina. Video-ko namnika ong·ode like aro share ka·atna gualnabe, ba na·simang ma·sijaenga ong·ode comment section-o janabatna gualnabe. Aro gital mande da·alsa angni video-ko nichenga ba nikchenga ong·ode, mikkangchiba apsan dake angni video-rangko nikangkuna ba niangkuna sika ong·ode, ba indake na·simangna agan talate skie on·ani video-rangko niksoe nisoe uie ma·sie ra·na sika ong·ode, ka·sapae channel-ko subscribe ka·e donangpabo. Jedakode angni video upload ka·ato skanggipa notification-ko na·simang man·sona gita aro skanggipa na·simang angni video-ko niksoe nisoe uie ma·sie ra·giparang ong·na man·a gita aro gari salanio niamrangko ma·sienba expert ong·na man·a gita. Uni gimin ka·sapae channel-ko subscribe ka·e donangpabo. Iarangsan da·alni video-de, mitela sakantikon ia video-ko bon·e aro chakchike nianina grongtaina, an·ching mikkangchi gitalgipa aro dingtanggipa video baksa. Then be safe and ride safe, guys. Bye bye.